Coba deh kalian absen di sini. Siapa aja yang di rumahnya lagi diserang sama virus batuk dan pilek? Aduh, kalau kalian lagi kena batuk pilek itu samaan deh sama keluargaku ya. Lagi pada gantian banget dan gak terkecuali aku ya. Aku pun juga kena nih. Makanya hari ini aku tuh gak bisa masak-masak dan ini suamiku tuh request pengen yang kuah-kuah. Jadi ya udah deh akhirnya kita putusin untuk beli. Dan kalian tahu gak sih segini banyak makanan, coba tebak aku habis ya berapa? Memang sih kalau masak sendiri tuh lebih murah ya, tapi yang nggak bisa macam-macam kayak gini. Dan kalau beli nih aku segini banyak nih, kalian percaya nggak ini habisnya tuh cuma Rp25.000. Menurut kalian ini tuh mahal atau murah sih? Udah dapat sayur, udah dapat lauk, dapat sambal pula, ya ampun udah bener-bener tinggal makan doang. Dan yang aku paling seneng ini nih, ada pare tuh, ada ebinya gini. Ini yang nggak mungkin banget aku masak di rumah karena anakku tuh males banget lihat ebi. Habis makan ini aku mau istirahat dulu biar cepet sembuh ya. Dan kalian yang lagi batuk pilek juga mudah-mudahan cepet-cepet diberi kesembuhan ya.